Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous, bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi ici, Bassin Labou. Là, on est dans la régie de télévision de Kanal Austral, ici même, Bassin Labou, où on va démarrer dans un instant l'émission de cuisine. Alors ce soir, c'est une émission de cuisine qui va être très, très typée asiatique parce qu'on a le plaisir de recevoir encore une fois Nounours, enfin, quand je dis encore une fois, c'est-à-dire qu'il est venu ici quelques fois. Je crois que c'est la quatrième fois seulement qu'il revient ici chez nous pour faire la cuisine. Alors, pas mal de plats, hein, ce soir, je sais pas si c'est 40 plats, mais en tout cas, il m'a dit c'est une vingtaine de plats assurés et tous à base de poissons, de crustacés et de poulet. Parce que oui, parce qu'il m'a dit qu'il cuisine pas le porc, hein. Bon, s'il cuisine pas le porc, il cuisine pas le porc, hein. Donc, en tout cas, ce soir, on va manger bien, ça c'est sûr, parce que quand Nounours est à la cuisine, c'est sûr qu'on mange bien. On a plusieurs invités ce soir qui vont arriver. On a Galva qui doit venir tout à l'heure. Alors, je sais pas s'il va venir parce que Galva, des fois, te dit qu'il vient, après il vient pas. Mais bon, là, je pense que ce soir, il va venir. On a aussi la famille Ivara ce soir avec Dany Ivara qui va être des nôtres, avec Titi, ben, Bobo Banane, tout le monde connaît, hein. Et puis, bien entendu, on aura d'autres personnes. On aura Julie aussi qui est actuellement en train de se changer de l'autre côté. Mais je pense que dans une heure, on la verra parce que quand Julie monte pour aller s'habiller, il faut attendre une heure pour qu'elle arrive. On a aussi Chloé qui sera là, Guillaume qui seront là aussi avec nous. Enfin, toutes ces personnes qui seront là avec nous. Il y a François derrière la caméra, il y a Coco qui va arriver dans un petit instant. Bref, à peu près une vingtaine, un petit peu plus d'une vingtaine de personnes ce soir dans cette émission de cuisine. Plaisir Créole, bien sûr, et ce Plaisir Créole ce soir a une petite touche un petit peu asiatique avec Nounours qui va nous faire de la cuisine chinoise adaptée à notre région, à nous, adaptée à l'île de la Réunion, de la cuisine chinoise, un petit peu comme nos parents faisaient avec un bon chop suey peut-être, je sais pas. Mais en tout cas, il nous a dit qu'il va nous faire plaisir ce soir dans cette émission-là. Donc je vous conseille de rester avec nous encore une heure minimum pour cette émission Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, on commence la cuisine. Just one minute, please. Alors, Julie, comment ça va ? Ben, écoute, ça va super. Donc, ce soir, voilà, ce soir, on a déjà entamé. En effet, on a déjà commencé. Puisque c'est Nounours ce soir qui nous fait le plaisir de cuisiner. Donc, nou néna beaucoup de repas, enfin, de plats chinois qui nous seront présentés ce soir. Et ben, nou nora des soupes, nou nora des petits sautés. Des soupes aussi ? Des soupes, tout à fait. On aura des petits sautés de légumes, de viande aussi, notamment du poulet et du poisson. Donc pas de porc, pas de cabri, et cetera. Pas de bœuf non plus. Ah, parce qu'avec Nounours, c'est pas trop clair. C'est la cuisine de Nounours. C'est lui, il a dit que li cuisine pas ces viandes-là. Donc voilà. Et on a un petit panel là, hein, de légumes, de nouilles, de viande qui nous est présenté sur cette table ce soir. Et du coup, ben, la cuisine, elle est bien entamée puisque Nounours, c'est déjà la cuisson du poulet. Non, non, mais parce que Nounours, là, hein, quand vous dites comme ça, attendez un petit instant pour commencer, on commence tout de suite. Ah, ben, il est pressé, faut que li cuisine, voilà. Nous explique, hein, une émission de cuisine. Non, mais lui, il a comme si il y a une cuisine pour lui, hein. Ben, écoute, voilà. Et donc, il est accompagné ce soir de sa fille aussi, qui sera avec lui pour cuisiner. Ouais, et sa fille Donc, voilà. Et sa fille apporte de bois, i vèy de fé, i vèy tout. I vèy de fé, i vèy tout. Voilà. Ah, d'accord, alors, on va voir Nounours, alors. Allez, on va voir Nounours. Allez. D'accord, on va voir Nounours. Et voilà. Et néna osi les acolytes à côté, bien sûr. Les acolytes ? Monsieur Bonsoir. Pomdetèr. Il est acolyte, monsieur Voilà, acolyte de Nounours. Parce que ou plant pomdetèr, ou la ramenn in pé pomdetèr pou nou. Tout à fait. Voilà, planteur sur Plaine des Cafres. Voilà. Planteur sur Plaine des Cafres. Voilà. Et on l'a pas précisé, mais ces pommes de terre sortent vraiment de l'ordinaire, puisqu'il y a des pommes de terre ici qui sont rosées, qui sont violées, qui sont noires, hein. Ah ouais, voilà. Donc on a vraiment Ah ben, c'est vrai, c'est vrai, regarde ça. Hein, c'est vraiment de très belles pommes de terre que d'ailleurs nou sa fé des frites avec, nou sa fé des chips de pommes de terre tout à l'heure qu'on aura l'occasion de goûter. Pas tout à l'heure, parce que ici, là, il commence bonne heure. Allez, on commence bonne heure, oui. Il commence bonne heure, il triche pas ici, hein. Mé pou kosa lé, regarde. Pou kosa lé, hein. Alors, hein. Ah non. D'accord, alors, ok, hein. François, ou la vi isi koman i lé, hein ? Ah ouais, ouais. Isi, i komans bonèr. Non, non, isi, sa, sé kuizine shinoiz. Kuizine shinoiz, hein. Mé solman, mé toi, donn pa lo top, la fine komansé. Exactement. Mé ou la vi, néna in pé shinoi, tout koulèr, hein. Hein, d'accord. Néna shinoi blan, zone, néna shinoi plito maron, néna tout kalité. Non, mé François, répèt anou in ti pé sa ou la di amoin dèrnièrman, kan nou té nou dé, tousa. Poukoi shinoi i èm bien manzé bio ? Bio, ah, banna i èm tout zafèr, koup si bio mèm. Oh, d'accord. Tout si bio. Koup si bio, voilà. Mé koup si bio. Bon, ok. Mé sa va, banna, alor. Alon, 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 alon. Bon, parce que là, c'est donc ces pommes de terre, Julie, alors, qui sont de toutes les couleurs. Oui, tout à fait. Hein ? Bah, lé bien bio. Lé bien bio. É sa pa anlèr pou sa kan mèm. Ça, c'est des variétés originaires du Pérou. Du Pérou, ça. Voilà. Et donc, on plante ça ici à La Réunion. Dans les Andes. Ah, dans les Andes. Ouais. Et comment t'as eu l'idée de planter ces pommes de terre là, ici ? Ben, en fait, nou néna in mèr sur Plaine des Cafres la voulu faire la fête de la pomme de terre. Ah, c'est un Chinois. Donc, voilà. Donc, pour, Tianakoun. Voilà, pour Monsieur, excusez-moi, excusez-moi, monsieur Tianakoun. Voilà, donc pour attirer des nouvelles clientèles, même pour faire découvrir du goût aux jeunes maintenant. Voilà. Donc là, on a la truffe de Chine. C'est une pomme de terre. Qui est noire. Qui est noire, ouais, ou blanc à l'intérieur, il peut être marbré comme ça. Il peut être marbré aussi, ouais. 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 Celle-là, c'est la Zoé. Ah, Zoé. Voilà, rose à l'intérieur. Ah, d'accord, d'accord. Voilà. Et il y a Chloé qui vient tout à l'heure, hein. Voilà, donc Zoé, Chloé, ça passera très bien. Voilà. Voilà. Et celle-là, c'est Zoé, c'est modèle électrique. Zoé, c'est modèle électrique. Voilà. Voilà. Bon, alors, surtout, c'est une marque qu'il faut pas acheter. Ah bon, pourquoi ? Parce que tu connais pas qui ça. Parce que pas qui ça vend ça ici. Ah bon, bon, moi, pas le droit de dire, alors. On n'a pas le droit, alors. Non, non, il faut pas dire. François, allez, bon. Mais bon, et après, on a quoi encore ? La fleur bleue, parce que quand on a de la chance, on trouve un motif de fleur à l'intérieur. Ah, quand on a de la chance, alors. Voilà. Donc, c'est comme les trèfles, pardon, hein. Voilà. Quand on a quatre quatre feuilles, voilà. C'est-à-dire qu'on a de la chance, hein. Ben oui. Mais faut aller chercher. Ben non, il faut trouver, tout simplement. On ne cherche pas. Ben, si tu veux de la chance, tu trouves le cas. Ben, c'est normal que, hein. Et c'est pas sûr que la chance y arrive à ce moment-là. Il faut tomber dessus, il faut trouver, et puis voilà. Voilà. D'accord, faut tomber dessus. Ça, c'est mon principe. Mais, excuse-moi, mais faut pas faire trop mal. Oh non, je pense que ça va être un tombé tout en douceur et voilà, nous serons tellement contents d'avoir trouvé cette trèfle que voilà, hein. Eh, non, non, mais Julie, jusqu'à présent, pourquoi vivre nous ? Eh, arèt di amoin lé bon, parske ankor ou koz, i fini pi osi, hein. Non, mais nous, ça, pourquoi vivre ? Ben, justement, le principal personnage que l'important, ce soir, na pankor prézanté osi. Allez, allons un peu voir Nounours, arèt koz avèk moin. Nounours, comment ça va ? Ouais, ça va, bonjour. Ça va, bonjour, hein, toujours à la barbichette. Toujours, ben oui, mon fors lé ladan. Out fors lé ladan, hein. Ouais. I grandi, i grandi tou lé jour. Ouais. Eh, di amoin, kan li grandi in ti pé plis la, ou koup ali, oubien sinon sa sé in modèl de 10 santimèt de lon é pa plis ? Non, tanzantan mi tay ali in pé. Tanzantan, tay ali in ti pé. Mi suiv la ligne. Suiv la ligne. Li suiv la ligne, Julien. Ah ben, il a raison, si c'est la tradition dans la famille, mi pans ke voilà. Sé Davidson. Voilà. Ouais, sé pa in bon pié d'boi, sa. Ah, pié d'boi, alor. Alor, nou, kosa ou fé nou, oswar la, i paré ke ou fé de la soup osi. Ben, oswar, oui, nou rapotaz, soup, bégné, soté, tout sa, à la vapeur. Ouais. Enfin, tout sa ki di le top de la cuisine chinoise. Ah ouais, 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 ouais. Donc, j'espère, oui. Délicieux à goûter, en tout cas. Beaucoup de mets ? Ben oui, ben, mets, c'est des plats. Mais y a pas un mets dans bonne affaire, non ? Absolument pas. Oui, parce que des fois, quand on a un petit corps, on dit, mais on a un petit mets, M A I S. Ben, personnellement, là, je n'ai pas de mets. Non, je ne prononcerai pas de gros mets. METS, tout à fait. Nous avons des mets. D'accord, voilà. D'accord. Que nous allons savourer. Voilà. Oui. Julie, prof de lettres aussi ? Certainement. Voilà. Mais c'est pas le moment, hein. Voilà. Comme m'a toujours dit. Non, mais c'est quoi ça ? Voilà, restons dans le cadre. Parce que moin lé oblizé d'adapt amoin. Oh, avec moi, pas de chichi, s'il te plaît. Chichi, hein ? Comment, C H I, C H I ? Ah ben oui, comme les chichis, hein. Churros. D'accord, ok. Si. Hier soir, Pas de chichis, mais de chips. Voilà, ah, oui, voilà. Très bien, monsieur le cuisinier. De chips. Oté, ce soir, ils suivent la cadence, oté. Ah, ils suivent la cadence. Ah, c'est top, hein. De chips. É kosa ou mèt andan la, dan lé ti chips, dan lé chips la ? Donk, sé in mélanz de pomdetèr k'ou la fé. Voilà. Mélanzé avèk du sèl. Un peu de sel. Voilà, du sel. Ouais. C'est tout, que du sel. Ouais, c'est tout, avec un petit peu de poivre. François, hein, ou la vi sé chips la ? Ben, mi voi la, lé multicolore. Voilà. La di sé dé chips. Dé chips, parl in ti pé d'apéro, non ? Ben oui, mé solman nou na poin le droi, ou koné. Avec modération. Nou na poin le droi, nou. Non, nou di isi a la télé, nou boir pa zamé. D'accord, bien, bon. Ah ben oui, hein. Mé la bone chips la, sa va koi alor ? Ben, nou va rogardé. Nou va rogardé, alor. Nou va rogardé. Bon, nou va rogardé, alor, lé bon, hein. Ok, alor, hein. Bon, é sirtou, si zot i boir avèk modérasion, bien sûr, éséy invit ali kan mèm, pov diab. Ouais, éséy, dan la mezir du posib, mé i fo ke le posib lé la, hein. Alor, pou linstan, nou voi Nounours dan sé zèv. C'est quoi, ça fait ? Nounours. Ça s'appelle des fagots de poulet. Ah, ok. Fagots de poulet, hein. Alors, comment ça va ? Ça va bien, merci. Ah, ou sé ki ? Ben, moin sé in ami a Nounours. Ah bon ? É koman sé out non ? Virin, Marie-Claire. Ah, d'accord, d'accord. É ou yèm lé fagots ? Ben, an fèt, ma zamé tro manzé. Ben la, mi koné pa lé fagots. Ben, c'est comme, moi, mi trouv konm sa dé sushis, mais après, ben, écoute, oui, nou dékouv, hein, tout à fait, on découvre. Hein, parce que avec Nounours, à chaque émission, il y a toujours une petite nouveauté, en fait. Voilà, là, c'est ce qui est top. Tout à fait. Lé zoli, momon di, lé fagots. Ben, c'est des fagots, hein, de légumes et de légumes, hein. Ouais, ouais, généralement, les fagots sont On est mal fagotés. Non. Non, mais les fagots, c'est un peu de bois, quoi. Sa mèm, ti fagot de boi. Voilà, voilà. Et là, on va voir ce que c'est, hein. Alors, et après, on fait ça. Ouais, et comment il a fait ? Tout d'abord, je voudrais dire bonjour au peuple de La Réunion. Mais bien sûr. Nounours est de retour. Grâce à Jean-Claude Coindin et le groupe. À François qui est de l'autre côté, à Julie qui est là-bas, Coco qui est de l'autre côté aussi, mais sans oublier aussi nos deux acolytes qui sont Calix et Bernard aussi. Et Bernard aussi, bien entendu. Voilà. Nou fé azot in koukou, hein. Nou fé azot in koukou, hein. Voilà. Et là, ce qu'on fait, c'est un fagot. Voilà. Bonjour au peuple de La Réunion. Eh ben, suivez bien l'émission et puis, ben, on sera là, toujours à vos côtés et vous à nos côtés. Voilà. Et explique à nous un petit coup ça. Alors, un fagot de poulet, c'est un plat typiquement chinois. Oui. Dans lequel il y a un morceau de, un morceau d'oignon vert échaudé. D'oignon vert collé, échaudé. Oui. Hein, et après un petit bout de pousse de, un morceau de bambou. De bambou, un petit bout de jambon. Jambon. Et un petit bout de carotte. Carotte, et un petit peu de navet, ça, c'est quoi ? Oui, navet blanc. Navet blanc, voilà. Du poulet. Et du poulet. Des champignons. Et du champignon ensuite, hein. Alors, après ça, ça s'appelle... Ou la vi kosa li néna son doi. Li néna son ti élastik ki sèr justement à, néna bien sûr une signification particulière. Ouais, mé mésyé, nou va pa fé la zafèr la. Ah, on continue les chips, là, alors ? Ah oui, toujours. Continue les chips, là, hein. Donc, ben, peut-être faudra demander à Nounours directement à quoi ça sert, hein, bien sûr. C'est un peu difficile. D'accord. Ouais, maintenant que le fagot était fagoté, alors, kosa ou néna comme élastique dan out min la ? Parce qu'à chaque fois, néna moun i demann amoin, pourquoi Nounours, à chaque fois, il cuisine chez nous, nou néna in morso élastik dan son min ? Ça, c'est un anti-stress. Un anti-stress. Voilà, comme ça, les gens, ben oui. Maintenant, figure aou. Quand tu as trop de pression en cuisine, voilà. Nou pé kroir k'ou na du stress tout le temps, parce qu'à chaque fois k'ou kuizine, ou néna in. Si, si. Ou na toujours ? Ou na toujours, mèm kan mi kuizine pa, é, ou koné, ou voi tèlman zafèr dan le shemin, é défoi, ben, olié de alé tap dési demoun, ben, ou règ out afèr ou mèm. Ah bon, d'accord, alors, ok. Un morceau d'oignon vert, un petit peu de jambon, un petit peu de pousse de bambou, de carottes, du navet, du poulet, et ensuite un petit peu de champignons, et tout ça forme, et comme ça, un petit fagot, Julie, hein ? Tout à fait. Un petit fagot. Nous avons notre petit fagot qui est bien fagoté. Ah, ben, mi voi koman ou yèm sa. Mi voi koman ou yèm sa. Fagoter, c'est aussi fabriquer. Mais bien sûr. Mais tu as raison parce que c'est un très beau mot. Voilà. Moi, je fagote des maisons. Ben, tout à fait. Oui, mais des fois, on a l'impression de croire que dire qu'on fagote des maisons, c'est un petit peu faire des maisons rapidement, oui, c'est ce que nous, on a comme notion. Et cetera. Mais non, parce que tes maisons sont en béton. Bien sûr. Ouais, qui durent toute une vie et même plus si... Ah, ben, écoute, ça, c'est magnifique. Ah, voilà. Ouais, ok, voilà, c'est en cela que réside toute la magnificence et la beauté de la chose. Ah, oui. Bravo. Oté, ah, sa, ouais, sé fièrman, la. Ah, sa la arivé la, eh. Moin la fé plis d'étud ke ou, oté. Ou lé sir ou la fé plis d'étud ke moin ? Ben, ékout, eh, marchandise vantée. Hein ? Voilà. Voilà, ou koné la suit. Sof ke moin la pa fé fransé. Ah ben, pétèt. Ouais, é moin, sé parske ma pa fé de mat. Voilà, mé François, li la été profésèr dé zékol pandan dé zané, François. Oui, ça a été mon métier. Ton métier. Mon métier pou manzé. Mé François lavé ke dé ti zélèv, moin, ma di aou, shoizi instit parske sété le métié ke té sava a la retrèt a 55 an. É moin la di, moin, mi vé bien travay, mé solman mi vé alé a la retrèt, moin. Ankor de mon bon vivan. Voilà. É sé poukoi, apré ta retrèt, ou la pu vnir shé nou, shé Kanal Austral. An fèt, si ou vé, dizon ke moin la parti lékol, moin la pas mon bak, tousala, é apré, moin la rès an étid. Donk, moin na bak plis, mi sé pa, 30, 40, mi koné pa konbien, koi. Ah, mé ziska zordi, ou lé ankor an étid, ou alor ? Anfin, oui, kontinié. Kontinié lé zétid. Kontinié. Ou kontinié. É par égzanp, pou fé la télé, bin, mi vé dir, na poin lékol pou fé sa isi. Bin oui, nou dé, nou la aprann koman ? Nou aprann an fézan. Bin voilà. C'est d'ailleurs en bâchant qu'on devient bachelier. C'est un mot qu'on doit dire à nos jeunes. N'oubliez pas que c'est en bâchant qu'on devient bachelier. Ouais, mé apré, si banna i pran sa o promié dégré, la, François, nou lé bézé. Anfin, ah bin, de tout fason, nou lé annuiyé, koi. Ke zot néna bak ou pa, na poin travay. Ah, ouais. Ah non, fo pa dir sa, sa, sé... Ouais, non, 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 fo pa, hein. Zordi, lé pi konm néna 30, 40 an de sa, hein. Non, mé mi pans Il y a 20 ans, 25 ans. Voilà. Cuisine, là, tout à fait. Il est toujours avec ses petits fagots de légumes, hein. Il fagote toujours. Et il fagote toujours. Lé bon, alor, ok. Bin, ok, nou lès aou fagoté, épi apré, nou rovien dan in ti linstan, alor, hein. La suit, sé koi, la, nou... Mé la, i fo fé mézir bien, ou sava ou bien. Julie, fo mi suiv ali. Bin, alé. Bin, di amoin suiv ali. Alé, suiv ali. Ouais, ouais. Hein ? Mélissa, apré, moin la bezoin de luil, Mélissa, hein ? Ou la bezoin de luil. Mélissa. Mélissa. Oui. Mélissa, sé ou lé a luil ou koi ? Non, sé pa moin lé a luil, sé mésyé avèk sé pom. Sé ou lé a luil, alor ? Oui, nou lé a luil, nou la. Avèk sé... Ou koné ke sé in ékspresion in pé péjoratif d'èt a luil. Avèk sé pom. Hein ? Parske kan ou lé a luil, sétadir ke ou lé in ti pé sou, ou lé in ti pé débordé, koi. Bin oui, é... Mé toultan ou lé a lo. Ouais. A lo, bin, koi, luil i shanj in pé. Ouais, ouais, ouais. É an plis, nou na in jeu, lé miltikolor. Voilà. Regard la boté. Lé miltikolor, ouais. Mi voi, mi voi, mi voi. Joli, hein ? Oh, super, super. Ouais. Sa, donk, sé lé chips de patate, anfin, lé Fransé i apèl sa dé patate, nou, dé pomdetèr. Dé pomdetèr. Ouais. Anfin, an fèt, moin, mi rozoin in ti pé la pansé de Nounours. Tout ashté an grann sirfas, a dé pri égzorbitan, é ou ashèt, on va dir, dé movèz shoz. Ouais, ouais. Mé alor k'ou pé ashté o produi, dé bon produi a La Rényon, ou pé fé o chips an 5 minit, ouais, ouais, bin, fo an profité. É ou, di amoin, rapèl amoin in ti kou de non. Pascal. Pascal. Ouais. É ou lé shèf, ou lé responsab dé prodiktèr de La Rényon ? Oui, prézidan dé marshé de prodiktèr de La Rényon. Marshé de prodiktèr de La Rényon. Voilà, sé in vant dirèk du producteur au consommateur. É voilà, in landroi bien prési oubien sinon... Bah, tous les dimanches, nou lé sur le parking du théâtre de Saint-Gilles. Oui, d'accord. Et devant la Trinité à Saint-Denis, là, devant l'église. D'accord. Ah, ok. Le dimanche aussi ? Le dimanche, tous les dimanches. D'accord, c'est une vente directe du producteur au consommateur. Voilà. Avec... L'avantage, c'est quoi ? L'avantaj, sirtou, sé ke ou koné o prodiktèr. Donk, ou pé ransègn aou sur o produi. Lé jan va dékrir aou kosa i mèt dési, koman zot i plant, zot fason de kiltivé. Donk, ou lé plis ransègné. D'accord. Donk, si ou sava sur in marshé forin, i tonm sur in bazardié, li la ashté sa o marshé de gro. Donk, d'où i vien le produi, ou koné pa, poin de trasabilité. Pas de traçabilité, hein. Voilà. Mais aussi, est-ce que le client, celui qui achète, peut demander aussi quel produit a été utilisé pour faire mûrir, faire grandir un petit peu plus les produits ? Voilà. Est-ce parce qu'ils utilisent forcément un petit peu de produits chimiques à La Réunion ? Pas forcément. Pas forcément ? Non. Du bio à 100 % bio existe toujours à La Réunion ? Oui, oui, il existe. Oui, il existe, ouais. Il existe ? Oui, oui. Pas sur tous les produits. Il y a certains produits plus difficiles. N'est pas utopique en disant que vraiment le bio 100 % existe. Non, parske moin, mi produi bonpé de légim vèr, janr radi, salad, brèd. Bin, sa, sé produi k'ou rékolt rapidman. Donk, sirtou la sézon. Ah, ah. Si ou fé sa dan la bone sézon, ou na poin de ravazèr pou kontaminé, donk ou pa bezoin trété. Sur ces produits-là, mais si on parle d'autres produits, est-ce que tous les produits à La Réunion, enfin, beaucoup de produits à La Réunion avec l'appellation bio est 100 % bio ? Mi zèt pétèt in pavé dan la mar, mé... Bin, pou rebondir la-dsi, moin lé pa tro favorab la-dsi, parske bio, bonpé de jan i koné pa, mé bio i vé pa dir pa trété. Ouais. I vé dir trété avèk in produi naturèl. Naturèl. Ouais. Mé in poizon, ke li lé naturèl ou shimik, li rès in poizon. Li rès in poizon. Donk, lé danzéré kan mèm, parske Effectivement. in épok, l'arsenik té itilizé an bio, hein. Ouais, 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 ouais. Donk, sé poizon, sé in produi trè violan. D'accord. Est-ce que le bio coûte vraiment plus cher que le produit classique que l'on trouve partout ? Bin, an fèt, sé ke ou na bonpé plis bezoin de main-d'œuvre, ouais, donk néna in kou siplémantèr. Le randman lé pli ba, donk ou na dé pèrt de prodiksion. Ouais. Donk otomatikman, fo éséyé ratrapé sur le... Et la qualité du légume aussi est un petit peu plus vilain que les autres, donc faut dire, hein. Imagine un kilot. La karot. S'il te plaît, François. Sophie, ramèn sa, sa apré griyé. Sophie, amèn le bol la, s'il te plaît. Oui, oui, parske sa griyé la. Ouais. In karot ki lé pa trè zoli, èske li lé moin vandab k'in karot ki lé trè, trè zoli ? Ben, an fèt, nou, sur nout marshé, sa i zèn pa nou, parske lé kliyan, sé sak zot i reshèrsh. Ah, dakor. Donk, zot i koné koi néna dèrièr, olié de prann dé karot de Chine, gonflé aux hormones. Ah, dakor. Donk, nou répèt, hein, le dimansh sur le parking du théâtre de Saint-Gilles et devant la Trinité, devant l'église de la Trinité à Saint-Denis. Bon, mèrsi bokou alor. Ok. Mé bon, mé la, sa va kontinié out bann, Oui, la griyé, lé pa ma fot, sé zot la fé koz. Ah ouais, bah, sé pa fé koz, sé pou sa la griyé in ti pé, hein. Mé lé pa grav, in ti pé de sèl desi, pi sa va, hein. Voilà. Lé bon alor. É le noir, sé koi ? Sé pa kayanm sa, hein, mé sé... Ah ouais, ouais, mi voi sa, li la. Donk, sé dé boulèt de poison ? Sa fé dé boulèt. Boulèt de poison, hein. Sa fé boulèt de poison. Oui, dé boulèt de poison. Tiens, manz. É sa, ou koné ousa ? Oui, bah oui. Bah oui. Toultan mi manz sa. Toultan mi manz sa. Ouais. Alor, hey, koman ou voi mon nouvo robiné, koman la instalé ? Sé sa, lé top sa, konmsa. Ouais, sa, sa, sé aprémidi, hein. Donk, mi fé in ti pé le vantar, hein. Non, mé sa, ou fé la doush an dirèk, tout konm, Ouais, ouais, pa la, ma dé ri dosou mon lévié. Ma di, mé lé bon, ma instal in robiné in ti pé pli gran. Bah oui, la, konmsa, ou na fasilman 150 euros bien investi, on va dire. Ouais, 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 in ti pé plis. In ti pé plis. Mé bon, rienk si afinité, hein. Voilà. Dakor. Alor, Nono, sa sé son poison. Donk, dé boulèt de poison. Ah oui, bah, li, lé boulèt, ou koné, sé shinoi i fé sa, voilà. Boulèt. É Nono, sé bann boulèt de poison la, le poison la, hein, koman ou la fé ali la, pou linstan, li lé solman nétoiyé, li lé kri, hein. Oui, li lé bati. Li lé bati. Ou la bat ali, ou la pa montr amoin koman ou la bat ali. Ou la trap ali ? Ou la bat biyou la, ou la pa vi la ? Ah, li la bat biyou, le poulé, le poison, alor, hein. Oui, kan la shèr lé fé, li lé bati. Donk, li lé bati sur le biyou, la, hein. É la, mi voi ladan la, sé koi ladan ? Poud de maniok. Poud de maniok. Julie, oui, li la bat son poison. Le poisson est battu. Le poisson est battu. De ce fait. Je bats le poisson, tu bats le poisson. Eh, arrête avec ça, hein. Le poisson, pourquoi le battre ? Il n'a jamais rien fait, le poisson. Non, mais on a un problème, ousa ou la aprann sa avèk le brèd, parèy, je bats le brèd, tu bats le brèd. Ousa ou la aprann sa ? Mais t'as commencé l'école longtemps. C'est du n'importe quoi. Depuis l'école, mais... Oui, mais c'est du n'importe quoi. Alors, excusez-moi, mais là, par contre, on est pas d'accord, on est pas d'accord, hein, moi. Mais c'était un grand poète qui a écrit ça. Je bats la campagne, tu bats la campagne, il bat la campagne. Oui, ma la vi le poème la, mé la, ou la pou mèt sa a tout lé sos, hein. Ah, regarde koman li fé. Li bat le poisson. Oui, bat ali, i fo bien bat ali konmsa. Mélanzé. Ah, bien mélanzé. Et après, de la poudre de manioc mélangée avec du riz à l'intérieur. Du riz, de l'eau à l'intérieur, hein, pardon, hein. C'est tout, hein. Poisson avec de la poudre de manioc, oui, hein. Tout à fait. Donk, amoin osi, mi éséy rogard in pé, konmsa, mi éséy rofèr in pé. Oui. Mélissa. Avèk in ti pé kotomili. Mèt in pé de lo o fon. Ah ouais, kotomili. É mi fé in pé a ma sos, koi. Bon, é mi pé tèsté osi a ma fason. Mé bon, nou, entre nous, hein, Julie, la kotomili i égzis bonpé dan la kuizine shinoiz. Ah oui, bonpé. Bonpé ? Ah oui. Ben, ma zamé vi, moin. Ah si. Ah bon ? Alor, di amoin, dan koi èske ou pouré itiliz le kotomili dan se ka ? Ben, i mèt pa, mé normalman, mé non. É dan koi, par égzanp, la, dan sèt rosèt-la, èske mi pouré itiliz du... Ah, dakor. Tu vois. Mi voi. É Nono, èske li di, mé si ou demann pa, ou konétra pa, alor. 1 à 0. 1-0. Non, la, sé... Ah, la, la fine ariv 2, 3-0, voilà. Eh, la pi de lo ladan. Tiens, li va, tiens, li va, la pi de lo dedan. Ok, mé fo la donn pa sa. Sa, li fé isi, non. Oh, ma zamé gouté le kanar a la vapèr, mé... Sé vré, parèy, nou lavé in pla. Épi tout sa la. Non, nou nora pa le tan. Si, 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 si. Non, pankor fini, non, non, non. Ah, sé nou alor. Parske sa, i fé la vapèr, hein. É kosa ou va mèt dedan pou sèrvir la vapèr konmsa ? La, la baz, sé siav, de sèl, poiv, poud maniok. É poud maniok, hein ? É ansuit, kui a la vapèr. Voilà. Sé tou. Hein ? Bon, la, isi, hein, 20 pla, nou lé déza a konbien, nou, a dé pla ? On est au deux, trois, hein, tout à fait. Tout à fait. Et si tu comptes aussi les petites entrées, tout ça, oui. Bien avancé. 5, 6 ? Allez, 5, 6. Tching, tchang, tchoung. Ah ouais, shak foi ou koné pa in nafèr, ou invant. Mé non, mi fé... Mèm in mo an anglé k'ou koné pa, ou invant. Ben, never. Sa, ousa i invant ? Ah, ben, mi invant pa, mi fé zamé di, eh, mi fé pa de néolojism, moin. Atansion, hein. Tu fais jamais de néologisme ? Never. Alor, donk, konm mi di aou, le tching tchang tchoung, sé pou fèr a la sos shinoiz. Ah bon, dakor. Tching tchang. Tching tchang tchong. Voilà. Dakor, mé ou pé pa dir in mo ke tout lé Shinoi demin i apèl amoin la. Ah, mé kèl pa, mé moin, mi na bonpé d'ami shinoi é an zénéral, kom i di tching tchang tchong, banna na tandans a rigolé. Donk, voilà, bin, tching tchang tchong a tout mé zami, koi. Là, on va faire des boulettes de poisson. Ah, là, oui, la bien éklaté, konmsa. Et oui, ça, je sais, la petite façon de faire comme ça, je la connais, hein. Tu la connais ? Ah, ouais. Je la connais, ça. Donn amoin maroni, ou la fé. É la, ou mèt dan dolo. É la mi koz sa, mi manz, manz, hein. Ben, manz, manz, i fo manzé dan la vi. François, kosa ou fé, hein ? Fé pasé dé frit. Ce soir, je suis le serveur de la soirée. De ces messieurs dames, voilà. Tan ke néna dan le pla, mi marsh avèk parske mi gingn manzé an mèm tan. Voilà, sé sak moin la di. Ou koné ? Sa sé la baz de tout lé pla ke sa fé la, a baz de poison, hein. Ouais. É konbien de pla ou pé dékliné konmsa ? Dan se vèrsion-la, ou pé déza fé 63 spésialité. 63 resèt. Hein ? Avèk sèlman du poison, de la poud de maniok, hein, an ti boul konmsa. Dan dolo. É kosa ou fé avèk se zafèr la ? Ben, mésyé Nounours la di amoin, i mas son zoignon. Ouais. Mi koné pa poukosa i sa fé sa avèk, sa mèt sa dan la fars, mi pans. La fars, parske néna in fars la ? Oui, néna plizièr. La fars sé kréol sa, mé la fars sé shinoi osi. La fars, ben, bien sûr, hein, ça peut être, ben, mi pans ke, ékout, oui, néna in rézilta d'in mélanz de tout, donk, oui. Voilà, bien sûr. Sa, ben, sé shinoi, mi pans ke oui. Dakor, ok, alor. Donk lé boulèt la, ou mèt su le fé ? Oui, pou kuir. Pou kuir. Dakor. É la, ou la razout dé zèf dedan ? Oui. Dé zèf, alor. Donk sa, in dézièm vèrsion. Dan la mèm baz. Kisa i amenn dé zèf la ? Koman ou la amenn sa avèk zantiyès, Eh ben, la pa moin. dousèr ? Non, la pa moin la amenn lé zèf, sé Safi la amenn lé zèf. Donn in ti pé bikarbonat, hein. Avèk in ti pé bikarbonat osi, hein. Parske zénéralman, nou itiliz pa bonpé de bikarbonat, nou, dan la kuizine kréol, hein. Ben, an tou ka, sa dépan. Moin, an tou ka, mi itiliz pa tro, hein. Bikarbonat, hein. Dizon, bikarbonat, oui, i sèrv kan lèstoma i bril. In ti pé dolo. In ti pé dolo. Kuiyèr a kafé. Nou, sé sa, oh. Ou vid pa dolo tro for. Pa tout, non, la, sé in pé parèy, la. In ti, voilà. Voilà. Lézot, ah, sé fin. É mèt shakinn son koté, hein, mélanz pa. Ok. Sa, sé du poison midi, sa ? Poison, poison midi, oui. Ah, dakor. Ou tonm dan le bèr, la, non ? Eh ben, c'est super. C'est top. Pa dan le bèr, hein, fason de dir, hein. Dans, je suis tombée dans mon coton. Dans le coton. Dans mon coton de midi, hein. Voilà. Voilà. Oui. Sèl. Dousman. Sa, sé koi, sa ? Alor, ladan, nou néna banbou, janbon, karot, zoignon vèr. É sa, donk, ou mélanz sa avèk osi du poison, la, ok, hein ? Sé du poison, sa ? Du poison, la, konm nou lavé fé laba, la. É in ti pé de krevèt osi, non ? Oui, krevèt. Krevèt é mélanz de poison, hein ? Sé krevèt é mélanz de poison, hein ? Dakor, trè bien. La, sa i apèl, hein ? Ok, oui. Sa i apèl fars. Shanpignon. Fars de, ah, sa fé de la fars avèk sa. Voilà, de la farce. Comment c'est, tout à fait. I fars in pé, koi. En fait, dans sa farce, donc, ce, chose que nous, nous fait pas comme ça, hein, li, en fait, il fait sa farce à base de poisson, de crevettes et de légumes. Donc, on a des champignons, tu as des carottes, tu as de l'ail vert, oignons verts, pardon, les oignons verts, et ensuite, quoi, on rajoute ? Et du coton mili. Donc, voilà la farce chinoise. Dakor, mi voi ali la, hein, mi voi ali. Donk, se mélanz la, hein. Voilà, voilà, hein. Dakor. Coton mili. In ti pé de coton mili, in ti pé d'oignon vèr, hein. É donk, ou mélanz tout sa konmsa, hein. Et Nounours, on n'a pas besoin d'œuf là-dedans. Mé, non, non, non. Pa bezoin d'œuf, hein. Pa d'œuf, hein. Pa d'œuf. Pa d'œuf. Sa, fors de fé désou poison la. Sa di fors de fé, la, sa, fors de fé, la, i sa kuiziné, la. Lé fin. Alors, c'est une chose qui est totalement miraculeuse, mais c'est une pratique que nous devons faire parce que, ben, c'est une astuce cuisine, comme on dit. Hein. Le siav, il permet d'augmenter le feu. Mais attention, i mèt siav dan le fé é i fé, non, mais c'est pas vrai, ça, c'est une plaisanterie. Mais Nounours vient de le faire devant nos yeux. Lé vré, lé vré, sa ? Oui, oui. Ou mèt siav dan le fé ? Oui. Ok. Èl la di, mèt pa de luil si le fé, parske sinon demoun sa batay. Mèt pa siav. Mé mèt siav. Mèt siav. Pa grav, parske siav lé pa grav. Le siav, sa donn in bon gou. Akoz, parske de luil i fé batay. Èl la di konmsa, kan ou mèt de luil si le fé, kosa i vé dir ? Ah bon ? I di, on rajoute pas d'huile sur le feu. Ah oui, pou pa i sèsh, ouais. Voilà. Oui. Mèt siav. Lé bon, hein ? Néna pétèt in moun i koné la, i rajout siav dan le fé. Ben, an fèt, le siav lé pa in karburan, mé in konburan. Ah, konburan ? Oui, i apèl in konburan. Donk, Asosié avèk loksizèn, bin, ou fé du fé. Ah bon ? Ah oui, sé konmsa i fonksionn. Ah, dakor. Non, voilà. Mi savé pa sa. La promièr foi in moun i larg siav dan le fé. Pétèt Julie i koné se mo-la, komburan. Le komburan. Le komburan ? Ouais. Qu'est-ce que c'est que komburan ? Bin, sé pa in karburan, mé sé asosié a loksizèn, i fé du fé, sé in komburan. Voilà, sé in komburan. In komburan. Eh ben, la mi aprann de nouvèl shoz. Combustible. Aswar mi dor in ti pé pli bonèr. Ou pèrmé amoin ? Parske se soir mi dor moin. Je te permets. Mais je te permets. Voilà, hein. Mé lé pa in ti kréol la, pa parti lékol, li aprann in prof in mo konmsa, lé pa posib. Eh ben, écoute, comme quoi, hein, nou la, eh, la, la science infuse, hein. Ah bon ? Mais mi lé kontan kan aprann ce genre de mots tous les jours, d'apprendre un petit vocabulaire comme ça, ben, c'est bien, komburan. Oui, on apprend tous les jours. Mais j'y tâcherai, bien sûr. Il est de mon devoir de, voilà. Oui, hein, parske ou lé sak i pé apélé, comme dit une femme qui était passée là, une petite artiste, enfin, une artiste créole, hein. Ah, Yvette. Yvette. Donc, elle nous a, enfin, li la larg in mo konmsa. Ouais. Kosa i signifi ? La di konmsa ke li té in aprenèr. In aprenèz. In aprenèz. In aprenèr, in aprenèz. Ouais. Eh, ou lé in aprenèr. In aprenèz, ou koné sak i vé dir ? Ba oui, ba mi pans, oui. Sa, in moun i aprann marmay lékol. Voilà. Ah, in aprenèz. Ouais. Sé in amontrèr. Oui, sé sa, in amontrèr, in aprenèz. Lamontrèr. Pétèt pé dir sa, lamontrèz. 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 Voilà. Mé i mont pé. Bien sûr. Alors, d'après ou ? Mi préfèr l'apélasion amontrèr. Dakor ? Lamontrèz, sé plito pou lé zom. Mi pé dir lamontrèz pou in madam. Mé oui, moin, mi préfèr ke nou rès kan mèm dan le zénéral, dan le global, in amontrèr. Ki lé donk kèlkin ki ansègn. Ki amont. Kosa i lé sa pou ou ? Galé oubien pomdetèr ? Sa, sé dé pomdetèr. Nou na dé pomdetèr de diféran sort é de diféran gou. Sé ou ki plant la-o ? Voilà. I plant sa sur Plaine des Cafres la-o. Ouais, ouais. Sé le grenier de la pomme de terre, on va dire. Ah ouais, Plaine des Cafres. Ah oui, c'est clair, ouais. Ouais. É èske ou pé plant de la pomdetèr é an viv de la pomdetèr ? An viv, lé difisil, mé i fo bosé, koi. Fo bosé. Ouais. Néna kèlkin ki bos de lot koté osi, la. Néna Nounours ki bos de lot koté. Ouais. Sa, ou alé in ti kou ? Alé. Hein, é i paré ke Nounours i bos la, de lot koté, non ? Oui. Kosa li fé ? Fé dé boulèt. Tu fais des boulettes ? Ouais. Des boulettes de quoi ? La di oui, zot i koz laba, zot i vien pa gardé koman i fé la. Bin, la di apré, di, oui, di zot i koné pa. Di zot i koné pa, hein. Bin. Alor, Nounours, kosa la fé dedan ? Alor. Boulèt poison aux œufs. Aux œufs. Sak nou la préparé talèr la, hein. Oui. Hein, ladan, na ke du poison, de la poud de maniok é dé zèf. Oui. In ti pé de sèl osi, non ? Oui, de sèl. In ti pé de sèl, hein. Sé tou, hein. Bon, an métan tro de bikarbonat, la, li gonf. Ah, avèk la bikarbonat, hein, sé pou sa ke li gonf konmsa. Fo mèt pa, li gonf. Magnifique, hein, magnifique. Vous savez que la bicarbonate comme ça, il fait gonfler. Ben, aujourd'hui, ben, maintenant, mi konpran. Donc, dans les pâtes à beignets, tout ça, quand on voit que la pâte est super bien gonflée et tout, ben, nous, voilà, ben, moi, c'était un truc que mi té itiliz pa du tout. Mais de temps en temps, mi pans ke mi pé pèrmèt amoin d'utiliser un petit peu dans la cuisine. Le bicarbonate. Bicarbonate, tout à fait. Mé Nounours, sé pa nosif pou la santé, sa, le bicarbonate ? Ah. Pas du tout. Bicarbonate, lé bon pou bonpé de shoz. Oui, dan sak ma la antandi. Mé apré, ma la pèr kan mèm ke si ou itiliz tro, ben, i pé èt nosif, konm Jean-Claude i di, pou la santé, koi. Mé konm tout zafèr la, à consommer avec modération. Modération, je pense aussi, hein. Ah ouais. Je pense. Li fé koi la ? Alors là, du coup, li refait la même chose que li la fé tout à l'heure pour les boulettes, sauf que là, c'est pour sa farce que li fé sa. D'accord. Donc, c'est vraiment ce poisson qu'on décline à peu près, je sais pas, 60 fois, 60 plats différents. Tout à fait. À base, cette base qui est composée de poisson et de poudre de manioc. Oui. Hein, un petit peu de sel. Le béa. Sa, la. La base, hein. Le béaba. Là-bas, le béaba, le béaba, hein. Le béaba. Le béaba. Voilà. Apré, avèk sa, ou fé tout, ou fé soi farsi, soi o zèf, o légim, o kamaron. Et donc là, là-dedans, maintenant, le poisson mélangé avec aux amandes, aux pistaches, amandes, pistaches, champignons, oignons verts, on peut faire tout, hein. Là, ma vi, ou néna une petite composition, un petit peu de tout ce qu'il faut, là. Ici, donc, on peut même mélanger avec du poulet, hein. Pourquoi pas le poisson avec du poulet, hein. Mais tout à fait, les deux se marient très bien, en fait. Se marient très bien, hein. Voilà, du poisson avec du poulet aussi, là. Puisque on a aussi du poulet ici, là, hein. Voilà. Hein. Mais c'est très bien tout ça. Et là, pareil, on fait cuire dans de l'eau comme ça. Oui. Hein ? On fait cuire dans de l'eau. Dans l'eau, ouais. Tout, tout i fo dans l'eau, voilà. Et après dans de l'huile, non ? Pas, hein, pas ali a lo bouyant. Oui. Apré, à partir de là, ou fé, soi ou fé soté, chop suey, bégné, salad, daube, oui, entremets. Ah oui, tout à fait. Avec des boulettes de poisson à l'intérieur, mais bien sûr, mais bien sûr, quand tu vas au restaurant chinois, ou néna, par exemple, dans le bol renversé, tu auras aussi des boulettes. Des boulettes de poisson avec de la viande, des légumes et tout. Et ça, c'est vraiment très, très bon, quoi. Voilà. Et même des saucisses de sarsiv aussi. Voilà. Ce qui est très, très bon, d'ailleurs. Sa, sé lé kuis de poulé, sa, hein ? É ou anlèv la po dési, ou anlèv lé zo, hein ? Moin, sa fé dé krokèt de poulé à la cantonaise. Des croquettes de poulet à la cantonaise, hein. É Julie, ou la vi, kan li anlèv la po la, hein, li konsèrv la po. Tout à fait. Ouais, tout à fait, hein. Eh, sa, sé in kouto koup dé koté, sa ? Ah oui. Hein, le couperet, il coupe des côtés. Tout à fait. Hein ? C'est ce qu'il faut. Hein ? C'est ce qu'il faut. C'est ce qu'il faut. Bien sûr. Ouais. Eh, Galva, kan shanté laba, alon alé in ti kou. Alé, ah oui. Hein ? Alé. Ah, mi rozoin ali, moin. Ah, ben, allez. Mi pran la gitar. Allez, mes oreilles. Quoi ? Mes oreilles. Ah oui. Mi èm pa sa. Ce type de chanson-là, mi èm pa. Si, mi èm bien tout, moin. Non, mé sa la, mi èm pa tro. Ah, j'adore tout, j'ai jamais dit ça, loin de moi cette idée, voyons. Vous avez l'impression de croire que mi èm pa. Ben, on a l'impression dans ce cas, mais c'est pas le cas. D'accord. Moin, sa va, moin, mi pran la gitar. Allez, allez, allez. Pèlérine Azamafat, maron mon rasine. Pèlérine Azamafat, ouais, ouais. Mon lami pou zot santié, maron mon rasine. Pou moin lé rod la vérité. Oui, mé dan zot santié par in ti van fré. Mon kor zot la anvlopé é la, zot la gid amoin ziska bout lo santié. É la, mi rokoné, èk lo rèspé dan lo rèspé, mi lété bien protézé. Oh, pou moin lé rod la vérité, maron mon rasine. Oui, mé dan zot santié, zot la di amoin ti maron lé lo désandan. Ou gingn pa zot mésaz. Tienbo ansanm la pa. Pèlérine Azamafat, tienbo ansanm la pa. Ba ba di da da, di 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 da do di da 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 da. Ba ba da, di di da di di, da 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 da, di da di da, di da da. Ba ba, ba ba da ba ba ba. Ba ba da da da, di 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 da do di da da da. Ba di da da ba ba ba. Pèlérine Azamafat, maron mon rasine. Moin la ni pou zot santié, pou moin lé rod la vérité. Oui, oui, mé dan zot santié, par in ti van fré, mon kor zot la anvlopé. É la zot la di amoin ti maron, anou désandan. Pas out mésaz, pas out mésaz, pas out mésaz. Yeah, yeah. Oh, souvenez-vous, souvenons-nous de notre africanité. Souvenez-vous, souvenons-nous, yeah, oh, yeah, de ces Afro-Africains, de ces Afro-Aborigènes australiens, de ces Afro-Indiens. Continent mèm koulèr, zanfan mèm koulèr, souvenez-vous, souvenons-nous, yeah, de ces Afro-Aborigènes australiens, de ces Afro-Indiens. Continent mèm koulèr, zanfan mèm koulèr. Souvenez-vous, souvenons-nous, souvenez-vous, souvenons-nous de ces Afro-Européens, colonialistes, kan la fé pou nou imilié, maron mon rasine, mé nou la rézisté, pourtan nou lété anshèné. Pou sa sé ratrapé, dan tisi kontrolé. Souvenez-vous, souvenons-nous, pi nou lété anshèné, kangé. Oh, évanzélizé, pèlérine Azamafat, maron mon rasine. Pèlérine Azamafat, tienbo ansanm la pa. Yeah. Dan lo santié, zot va trouv la vérité. Dan lo santié, zot va trouv la vérité. Pèlérine Azamafat. Ouh, ah, ya. Ouh, ah, ya. Ouh. Pèlérine Azamafat. Jean-Claude. Ébin, mintnan, lo moun la arivé. Koman i lé ? Bien, ou ? Oui, bat karé ? Oui. Eh, lé bon, aspèr ki ? Oui, aspèr ki se soir ? Oui, mé mi fé pa rien, mi manz. Mé de tout fason, isi, pèrsone i fé pa rien aswar. Parske lo moun i fé tout. Guillaume, koman i lé ? Ah bin, fatigé. In pé fatigé ? Eh, kosa i ariv, non ? Travay, traka. Travay, traka ? Bin. Travay, touzour été traka. Non, pa traka travay, traka in ot afèr. Ah bon ? Ou va di amoin in ot zour, alor. Mé bon, in ot zour. Hors caméra. Hors caméra, dakor, alor. Alé, Charline, koman sa va ? Sa va, sa va, bonjour. Aswar, i fé pa kui manzé ? Ah, non, pa ditou. Mèt lo pié su la tab. Sé bien kui. Patrick, aswar, i fé pa kui manzé, in ? Non. In, koman i lé, Patrick ? Ah, i va dousman, dousman. Aswar, de tout fason, i fé pa kui manzé parske nou, nou osi, nou komans laba. In, é aswar, sé 20 pla. Oui, sé bien. 20 pla se soir, in ? Oui. Voilà, la fine komansé, nou lé a sink, sis la déza. Ouais. Sé bon, mé la, sa va alé, alor ? Bon. Sé bon, in ? É sa, nou, la, sé donk du poulet avec des oignons verts déjà dedans. Sa fé koi, la ? Oui, croquette de poulet. Croquette de poulet ? Oui, croquette de poulet. É sé koi, la, lot so, la ? Pat a bégné. Pat a bégné ? É kosa néna dan la pat a bégné, la ? Bin, néna la farine, bikarbonat, de sèl, poiv. Oui, bin, Julie, ou la vi, bikarbonat, la, na partou, sa, in ? En fait, oui, il essaie de mettre un petit peu partout dans sa cuisine, mais je pense que c'est ça, justement. Parce que le bicarbonate, il fait grossir, enfin, il fait gonfler. Non, il fait élever la pâte, tout à fait, il fait gonfler la pâte. Ouais, mais s'il fait grossir la pâte dan marmit konmsa, oui, èske i fé pa grossir anou in ti pé osi ? Mais lé mié ke la levure. Lé mié ke la levure. La levure, lé chimik, vréman chimik. Bikarbonat, i fé du bien o kor. Oui. Ah bon ? Sé pou sa i vann dan farmasi bikarbonat, alor ? Ouais. Dakor. Èske Julie, ou koné la bikarbonat de sodium ? Je connais bicarbonate de soude, mais de sodium, là, c'est une appellation, c'est du sel. C'est du sel. Ah, ben voilà, écoute, ben, sodium, ben, tout à fait. Voilà, exactement, voilà. Bon. Et ça, c'est quoi, ça ? Croquette de poulet à la chinoise. À la chinoise, mais ça, c'est une chapelure ? On a des petites, de pain, de pain, ça. C'est du pain, alors ? Ah, c'est du pain. Ah, c'est du pain cuit. Il y a mixé. Il y a grillé et mixé. Non, cuit au soleil. Ah, cuit au soleil. Non, mais nou, ziska kan sa rakont anou zistoir ? Hein ? Ah, jamais. Li i èm rakont anou zistoir. Ben, écoute, hein, il faut bien commencer, quoi. Ou koné zistoir Nounours, ou ? Non. Dan tan lontan, nou navé zistoir Nounours tou lé soir. Té rakont anou in ti zistoir avan dormir. Sété lé... Nou la vi dan la solèy. Ah, ou la pa koni sa, ouais, zistoir Nounours avan dormir le soir. Eh ben, si, lavé Nounours, épi lavé lé dé ti peluche la. Voilà, la rose, la rose et le bleu. Hein ? Koman i apèl ankor ? Bonne nuit les petits. Voilà, voilà, voilà. Attends, mais comment ça s'appelle encore ? Ke li la fé griy de pin o solèy. Mais attends, koman banna té apèl ankor ? Si, mé lavé la kasèt de sa. Sink o solèy. Ben oui. Pin sèk o solèy. Bien sûr. Voilà. C'est vrai ? Oui. Avec le, après, on va parler avec soleil. Ah bon ? D'accord. Alors, mé Père Noël, mé té koné pa, moin, sété... Non, c'est pas une histoire, c'est... Et toujours, voyons. Comme la fée des dents et les autres. La fée des dents. Bien sûr. Ah ben écoute, il faut un peu de mystère, il faut un peu de mysticisme dans ce monde-là. Voilà. Sa, sé luil mazik de Nounours, hein ? Alors, oui. Hein ? É la, li mèt son bann kuis de poulé a l'intérieur pou fé revenir, hein. Croquette de poulet, voilà. Eh, croquette de poulet, pardon. É Nounours, rakont amoin in ti pé listoir de sèt luil-la, la, hein ? Parske néna in istoir, li. Nounours, sèt luil-la, néna in istoir. Laquelle ? Sé parske sé in luil ke nou itiliz dernièrman. Hein ? É la, sé koi sa ? Sé de lo ? Sa, sé in potaj. Ah. Mélissa. Sé ke de lo, sa ? Oui. Mélissa, asézone in kou lo poulé touzour, la. Lo poulé, lé ashé, la. É in ti pé d'luil osi k'ou rékipèr ladan, k'ou mèt dan lo potaj, hein. Donk sé de lo avèk in ti pé d'luil, sé luil mazik, sa, hein ? Non, sé luil normal, sa. Ah oui, tout à fait, on voit mazik dedan, la. On voit mazik partou, mysticisme. Ouais, mé la fé dé troi zafèr, sa, hein. Bon, sé, koman i apèl sa ? Sé, koman i di ankor ? Recyclage. Recyclage. Nounours, sé dan le recyclage. Voilà. Hein ? D'accord, alors. Après, c'est chinois. Hein ? C'est chinois. C'est chinois. La di, oh, les Chinois ne jettent rien, tout se récupère. Voilà. Alors, on récupère tout, tout là. Voilà. Bon, attends, bon, écoute, c'est pas grave. C'est pour ça que les Chinois, les riches. Eh, c'est pourquoi ? C'est pourquoi ? C'est pour ça les Chinois lé rish. Ah, ou sé la. Peut-être que les gens, c'est là. Papa, dopi talèr li di anou konmsa. Ah, oula. Eh, Nounours la di, sa fé kroustiy anou ce soir. Sa fé kroustiy anou. Il va nous faire croustiller ce soir. Ah, d'accord. Nounours, sa fé kroustiy anou ce soir, alors. Hein ? Ah, Nounours, mi antann ankor koz, hein ? Oui, mé sa fé kroustiy anou. Fo pa dir azot, ouais, on va dir anou. É sa, sé koi sa ? Alors, avèk sa, li sé itilizé pou le bouyon. Ah, non. É li sa fé graton volay. Ah, ou la vi, graton volay. Ou la vi, hein ? Koné, alor. É ou koné graton volay, ou ? Eh ben, moin té koné graton kui. Graton kui. Ah, ouais. Eh, moin la di, graton kui. Graton kui. Graton kui. Voilà, graton kui. Donc là, on a... Dans son bouillon, il y a un petit peu de poulet. Voilà. Hein ? Non, mé sa, sé le bouyon, sa. Le bouyon, là, ah, ben, moin, mi té kroi sété le graton. L'huile magique dans lequel ils mettent le poulet, là, hein. Mé oui, i yèm de l'huile magique, la, ouais. Non, mais c'est l'huile magique, ça, regarde. Bonsoir, c'est l'huile magique. Sa, in vié luil mazik, ben. L'huile de recyclage. Voilà. D'accord. Oui. Mé mi pans ke sé sa ki donn in pé de gou kan mèm. Ou kroi ? Hein. On a toujours un peu d'huile magique. N'est-ce pas ? Voilà. Voilà. C'est ce qui donne, à mon sens, plus de goût et de saveur. Il suffit seulement de pouvoir réaliser l'huile magique. Oui, voilà, c'est ça. C'est le secret. Si ou la gingn réaliz luil mazik, ou gingn kuizine shinoiz. Voilà. Voilà. Bonsoir. Ou gingn fé luil mazik, ou ? Ah, mi koné pa. Non, la, i fo mi sa ransègn amoin, la. Ah, i fo mi sa ransègn parske moin la pèr dir a tout lé téléspèktatèr ki ékout anou, mé sirtou amoin d'ayèr, ke moin la pèr dir de bétiz, donk mi vé pa dir de bétiz. Nou va alé ransègn dabor, apré nou va dir azot. Dakor ? Nou, sé demin konmsa, kan nou sra tousèl, nou va ésplik koman fé luil mazik. Ben, ékout, ma lès azot dé tousèl, hein. Apré, ou va rakont amoin. Ma rakont aou pli tar. Sé bon. Sé bon, hein. Ok. Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce qui se passe ? Alors là, comme on dit, dans son huile magique, il a pour faire revenir la viande avec des légumes. Ah, d'accord, il y a des légumes dans le bouillon, hein ? C'est ça. Voilà, et toujours un petit peu d'huile magique, hein. Li yèm sa, li yèm sa, li yèm kan lé mazik. Nou, nou, antre nou, vréman, la, fo pèrsone i gard anou, la. Oui. Ou koné, Kanal Austral, la, fo bonpé d'moun i gard, hein. Oui. Oui, ah, bon ? Oui, parske nou, la télé, pa lé méyèr. Sé pou sa. O Kanada, sé pa kan in kamarad la téléfone amoin, li di amoin, té, ou vien o Kanada, ou di pa moin rien. Zot la été pèrdi dan la kanpagn kanadièn. Mi di, Oté, lé jan du Kanada i rogard anou. Alé, ouais. Bizou, lé Kanadien. Bien. Ah, ou di amoin, kosa i fé mazik, la ? Oh Seigneur, accident de parcours, ne bougez pas. Accident de parcours. Mèt koté par isi. Alor, sé la, dan luil mazik, la. Attention. Dan luil, la. Sa, lé bon, la ? Non, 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 la, mèt. Parske laba, li shavir. La, li shavir. Atann. Sa, donk, sé le kanar, lé kui a la vapèr, hein ? Kui a la vapèr. Ansuit, lé kroustiyé. Lé kui déza, alor, hein ? Tout à fait. Enfin, lé kui a la vapèr. Ouais. Voilà. Là, un instant, là, un instant, le canard sera noir. Le canard sera noir. Mé, an parlan de kanar noir, la, ou la konbien de pla déza, la, nou ? Ah, mé li kont pa, moin. Li kont pa. Julie, li kont pa. Il ne compte pas, il m'a dit 50 plats ce soir. Non, mé li di amoin kan li yèm, li kont pa. Ben alors, 50 plats, ça, c'est comme la terre des... N'est-ce pas ? Oui, on ne compte pas. Voilà, oui. Voilà, quand on aime, on compte pas. On compte plus. Voilà, on compte plus. Allez, lé bon. Lé doi koi, hein, une quinzaine de plats déza, non ? Elle a dit, on compte pas. De toute façon, à chaque fois qu'on fait la cuisine avec Nounours, les téléspectateurs, on a du mal. On a du mal à se repérer parce qu'en fait, il y a beaucoup de plats, il y a beaucoup d'ingrédients, il y a beaucoup de façons de faire, donc on retrouve plus forcément. D'accord. Mais le but étant de goûter et de voir que c'est savoureux. Ouais, mais c'est nous qui goûte, pas téléspectateurs. Mais ben, à travers la caméra, zot i resan. Ah, non, mais voilà. C'est pareil, mais ça tellement vite que on a du mal, des fois. Tout à fait. Voilà. Tout à fait. Voilà. Allez, vamos. Alors là, du coup, dans ce bouillon, Nounours, tu es de bonne humeur ce soir, n'est-ce pas ? Toujours. Toujours. Dans ce bouillon, il rajoute des brèdes. Et dans ce bouillon, on rajoute des brèdes, tout à fait. Ah, moin, mi èm bien potaz. Ah, moi aussi, mi ador sa avèk les nouilles dedans. Et il y a pas de nouilles ce soir, là, hein ? Ici, il y a des nouilles. Oui, non. Des nouilles. Des nouilles. Bien sûr, il y a des nouilles. Des nouilles. On a des nouilles ce soir ? Mine. Ah, des mines, des mines. Des mines, pas des nouilles, des mines. Mines, mines frir, mines frir. Ah non, mais pas mauricien. Façon mauricienne. Quelqu'un qui fait des mines, c'est un démineur ? Ah, yeah. Quelqu'un qui fait des mines, c'est un démineur ? Ouais. Ah bon ? Oui. Ah bon, d'accord, alors, ok. Julie, on a des démineurs ce soir ? Ah ben, faut croire que oui. Ouais, la, mé mon crayon la kasé, la. Hein. Ou pé dépann amoin ? É néna dé, troi majeur osi avèk, hein. Les majeurs, des mineurs. Ma rant le vant, ou la pèrsu. Marie, Marie. Ou la fé le bo ? Non, moin néna korbo, hein. Ah, korbo. Ah, ouais. Voilà, ouais, sé sa. Julie, ou koné ant fé le bo é korbo, kèl diférans i na ? Être corbeau sur son arbre perché, tenait en son bec un fromage. Maître Renard, par l'odeur alléchée, lui tint à peu près ce langage. Maître Corbeau, comme vous me semblez beau. Mais en fait, bref, avec de la flatterie, on arrive toujours à tout. Il va lâcher son fromage, il sera bien content pour ça. Non, parce que elle, si on regarde son corps, c'est un beau corps. Oh, merci que de flatterie ce soir. Et moi, c'est un corbeau, c'est pas pareil. Mais dites donc, ce soir, nous avons des invités, le marché des producteurs. Voilà. Comment on veut, bravo, que nous résiste, bravo. Très cocasse ce soir. Voilà. Bravo, bravo. Bon, allez, bon. On en avait besoin, hein. Ouais, ouais. Voilà. Ça, c'est du canard fondant croustillant. Canard fondant croustillant. Donc, ou pran le canard ke ou la fé revenir à la vapeur, là, oui. Cuit à la vapeur. Et donc, on enlève l'os à l'intérieur. Après, cuit à l'huile. Et cuit à l'huile après ? D'accord. Julie, nou lé a konbien de pla, nou, la, déza ? Eh ben, je ne sais pas. Nou la fine di aou ke i yèm kont pa. Ben voilà, ma pa konté tèlman mi yèm. Voilà. Il faut rembobiner le vidéo comme ça, c'est sûr. Exactement. On va rembobiner, on va compter plat par plat. On va compter plat par plat, hein, mais à un moment donné, on a arrêté, hein, de compter. Écoute, quand on aime, on ne compte plus. Ouais, 17 la ? Déza, sé nou, sé nou a 17. En ma connaissance. 17 la déza. Oh, malheureux. Ok, nou pé pa konséy arété. Li arèt kan li... Li la pankor arété ankor. Li lé a konbien zordi la ? Prévu ? 17, prévu. Ma éséyé mardi. Ou la éséy konbien ? 50, di amoin. É moin, dan lintrodiksion, ma di 20, moin, parske ma fé pèr. Li di, la, si mi di 50, épi apré ke nou, nou fé pa 50. Ma di 20 pla an moiyèn se soir, dan lintrodiksion de lémision, hein. Voilà, hein. Donk déza, nou lé o kanar, la, kanar kroustiyan, hein. La shanj koulèr, la ? Nou la fé shanj koulèr. C'est oui, effectivement, hein. Ah, c'est bien, ouais, c'est bien doré, quoi. Bien doré, hein. Il ressent ça de loin, lui, hein. Ah non, mé ali, nounours la, hein. De loin, li koné sa, li. Tout à fait, au bruit, tout ça. Tu entends le bruit ? Oui. Li voi sa de loin. Li koné tout à fait, hein, li koné. Tout à fait, li koné. Mé li di pa koman li fé. Li di pa, li vé zamé dir koman li fé. Regarde. Pourquoi t'as le secret ? Non, regarde. Elle dit regarde. Mais à force de regarder, vous connaissez. Non, mais n'est-ce pas ? La soupe, bien tard. Hein ? La soupe. Ah oui, pour regarder, nous avons regardé, n'est-ce pas ? La, mésyé Nounours la ramèn in pakèt bagèt la. Fodré li fé anou in staz bagèt aswar. Ah oui, moi, j'en aurais besoin de ça, de baguettes. Oui. Parske nou, nou koné fourshèt, kouto, la min. Mais les baguettes, moi. Les baguettes, non. Alors. I fo manz avèk bagèt aswar. Aswar, i manz bagèt. Et ce soir, on mène personne à la baguette, hein. On mange à la baguette. On mange à la baguette. C'est différent. C'est différent. Voilà. Le potage est fin prêt, hein. Oui. Donc c'est vraiment dans... Il paraît que Mélissa, elle s'est fait la fête dedans. Voilà, donc ce qu'elle va faire, tu vas faire quoi, là ? Eh bien, c'est qu'elle va casser les œufs. Ça casse deux œufs dedans. Un à droite, un à gauche. Bref, nous avons en tout cas des œufs qui sont mis dans la soupe. Voilà. Sa nou la parti. La koulé. La koulé ? É amèn. É amèn. Oui, il a dit, faut pas toucher. Li la di talèr, Shinoi i zèt pa rien. É lé vré, lé vré, kèlke par, lé vré, hein ? I zèt pa rien ? Oui. Oui. Parske mèm, ou pé dir ke tout sa, alor, sa fé lafèr. Dan le potaj. Ah, sé dan le potaj, alor, voilà, oui. Hein ? Eh, sé in soup feeling, sa, sa, Non, non, c'est pas une soupe au feeling, tout est déjà bien calculé, bien dit. Donc voilà, nous avons étape par étape. Et là, du coup, on va mettre ensuite les os dans la soupe, puisque c'est ça aussi qui donne son goût. D'accord. Voilà. Hein ? Ah, en parlant d'os, èske mi pé fé in ti réfléksion ? François, mi pé fé in ti réfléksion sur les os ? Quel est le pluriel des ailes ? I di pa des ailes. On dit des os. On dit normalement un l'ail. Et des os. É oubien, si na bonpé, ou di, moun la di ou gingn pa di sa. Ben, mé ma di, mé kan ma antann di sa la, moin, sé an kréol, moin, lé normal, kom i di konmsa, ki plis dé zay. I di dé zay. Mé lé vilin, dé zay. Mé nou noré di dé zos. Mé le kréol noré pa konpri. Mé voilà, nou di an kréol, nou di lay, lé zay. Dé zay. Anfin, nou di lay, koi. É donk, moin, in romark avèk in mésyé trè pèrtinan, bien sir, nou salu ali par la mèm okazion. Oui, il est de La Réunion ? Non, non, non. Mais c'est pour ça, alors. Écoutez, monsieur, nous sommes à La Réunion, hein, nous sommes locaux. On ne dit pas éplucher des ailes, mais on dit éplucher des os. Mé si mi té di sa, kréol, kosa i di amoin ? Ben, c'est ça, on n'aurait pas compris. Donc, monsieur, ben, excusez-nous, mais ça fait partie du patois de La Réunion, comme il dit. Donc, voilà. Voilà. Hein, il faut essayer de s'adapter aussi. Nous, notre créole, c'est comme ça, c'est le patois créole. Mais le jour où on fera une émission complètement en français, ben, nou va di dé zos. Ouais, on va faire plaisir, épluche des ailes, mais on dira qu'on épluche des os. Oui, épluche des os. Oui, ben, lé bon, nou va fé plézir, nou va dir sa, mé dan in émisyon lointèn. Non, mais c'est le bon français. Oui, tout à fait, mais dans une émission bien lointaine. Bien lointaine. Bien lointaine. Far, far lointain ? Far, far away. Ouais, far, far away. Allez, see you. Alors, Charline, hein, ou manz shinoi, ou ? Bin, ma gouté aswar, ma oir si sé bon ou pa. Aswar, ou gout, ou oir si sé bon. Bin oui. Ou la vi, i paré ke Nounours lé a son 17e pla, la. Ah. I paré ke se soir, li fé 40. Oui, bin. Pa mé, ah, oui, ou Patrick ! Tout an shinoi. Na rienk in afèr li fé pa, sé koz an shinoi. Ah ! Li gingn pa. Anfin, oubien li gingn, pétèt li koné pa, in. Julie, in, Nounours la pran in koz shinoi osi, sa ? Ah, li doi koz in pé, li. Ah, non, li lé rien. Ah, oui, li doi koz. Ah, si, li koné pa, li koné pa sé koi li la di, mé... Tank ke le moman, sé la promièr pèrsone pou tradui sa. Li va dir bon apéti an shinoi. Ah, sé bon apéti. É koman i di bon apéti an morisien ? Non, malgash. Manz tout. Manz tout. Voilà. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Voilà. Manz tout, sé pa in grin, sa ? Non, non, manz tout. Ouais, sa, sé koi, manz tout ? Tout à fait. Manz tout, zanko manz tout, je sais pas quoi. Ouais, mé la, manz tout, sé in ékspresion osi malgash. Bin, malgash, kan i di bon apéti, i di manz tout. Ok. Manz tout, bien manz tout. Manz tout, hein, l'expression malgache. Moi, je dis avec l'expression, moi. Manz tout. Eh, Nounours, sa fé lafèr, regard, hein. É Nounours, sé koi ankor se pla la ? 19e, 20e. Julie, sé konbien sa ? 20e, 19e ? On ne compte pas quand on aime. La di kan i yèm, i kont pa. Voilà. Voilà, hein. Sa sé koi, poulé kroustiyan ? Non, kanar, sa. Kanar fondan kroustiyan. Ah, mé la, li fo, li piosh kan mèm, parske... Kanar fondan. Oté, mé gard luil mazik la, koman la transformé. Oté, sa sé luil mazik, sa, hein ? Oh, yes. C'est de la magie, tout est ici. É voilà. Julie, kroupon oubien kroupon ? Des croupons. Des croupons ? Kroupion ? Kroupion, kroupon. Marlène, koman i di ou ? Je sais pas. Ah, moin, ma touzour di krokèt. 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 Ah, koman i di ou ? Kroupou, non ? Kroupou. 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 Des croupous. Oui, c'est kroupou. Mais c'est des croupous. C'est des croupous. Alors. Ah, d'accord, alors. En fait, ça, c'est fait à base d'algues, ça. Nounours, c'est des algues, ça, non ? Ah. Hein ? Quoi ? Les croupous. Non, avèk poud maniok, hein. C'est la poudre manioc, ça ? Et comment il fait la coloration dedans, là ? Ben, après, on met colorant. Hein ? On met colorant, on met un peu de crevettes dedans. Et des crevettes aussi, et tout ça dedans, hein ? Des ? Des crevettes. Ah bon ? Oui, oui, tout à fait. Tu as plusieurs arômes. Ah, il faut faire passer ça. Il faut manger ça, hein ? Oui, oui. Ça, allez, mais là, faut passer avec banane, alors. D'accord, c'est bon. Hein ? Allez, donne un petit peu tout le monde. Allez, nou va donn in ti pé. Ou port konmsa, oubien mèt la, oui, konmsa mèm. Lé bon, lé pa sho ? Non, non, c'est bon. Allez. Ti panié monté. La, nou sa éséyé de... Sé sa, i fé dé ti panié ? Non, pa fèr. Konfèksioné dé ti panié. Avèk dé tomat, hein ? Avèk dé tomat, pou, mi sipoz pou farsi avèk koi, mi koné pa. Voilà, hein. Nout kamarad Nounours va... Donk, ou fann ali, ou koup, ou métriz bien le hachoir, enfin, le koupré. Le koupré, hein. É apré, donk, nou na dé ti, é donk, eh, ou la oublié la fé, ou la ? Parske regard sa. Non, mé la, ni fé la dékoup, apré, ni anlèv, ni vid apré. Ah ouais, d'accord. C'est en deux temps. C'est en deux temps. Ouais. La fo éviséré la bestiole, ouais. Éviséré, ouais, ouais, exactement. On va enlever ses vis, parce qu'il a beaucoup de vis, hein. Voilà. François, ou la vi, hein, ouais, ouais, ouais. Mé konm la tomat, oui. Ouais. La tomat, mé té, té di kan ou fine sou, na tomat su le né, su le vis, sé la rak. Mé la, sé le tomat mèm, na le vis. Ouais, i fo éviséré le tomat pou fé dé ti panié. En fait, quand on parle de éviscérer, c'est pas des vis, c'est les viscères. Les viscères, bien sûr. Voilà. Si lui était un animal, bien sûr, mais comme c'est un légume. Mais est-ce que la tomate est un fruit ou un légume ? Ah. Ben, c'est un légume pour moi parce qu'il fait partie de la... Ça fait partie entre nous, hein, soit dit, hein. C'est un des seuls, enfin, pas des seuls, il y en a quelques-uns comme ça qui sont des fruits légumes. Parce que on les appelle les fruits légumes. Parce que, comme on savait pas, on les a mis fruits et légumes. Parce que c'est la famille des Solanacées, donc la même famille de la pomme de terre, le piment, c'est la même famille. Ouais, ouais, ouais. Donc c'est du reste un légume, hein, c'est un légume, hein. Mais quand même, on le mange en tant que fruit aussi. Oui, cru comme ça, oui, comme un fruit, oui. À maturité, bien sûr. Un fruit légume. Ouais. Ah, mé mésyé la di amoin konmsa, li koné. Alors, la tomate, c'est quoi ? Non, moin la touzour antandi ke sété in frui, moin. In frui ? Oui. Ouais, ouais. Ben, moin la antandi, hein, mé mintnan, moin la pa vi. Sur les réseaux, sur Internet, mé non, justement, ben, ma regardé, ah bon, d'accord, ma regardé. Ouais. Hein, un fruit légume. Il y a quelques fruits ou quelques légumes qui sont comme ça, qui sont aussi bien fruits que légumes. Hein ? Hein ? Imagine que... Moin la touzour pansé ke sété in légim, dan in promié tan. Ouais. Apré, moin la antandi ke sété in frui. Ouais. Mé té koné pa ke sété, ben, moin la di pansé ke sété in pé batar, koi, lé dé, lé dé. Moin, j'aime bon ti kari boukané ti jak. Ah oui. Ouais. Ou voi le ti jak. Oui. Kan li lé vèr, sé in légim. Oui. É kan li lé mir, oui, sé in frui, oui. Hein, exactement comme la tomate. Quand la tomate est bien mûre, c'est un fruit. Et quand il est vert, c'est un légume. Ah, d'accord. Donc, c'est la famille des fruits légumes. D'accord. Eh ben, dis donc. Merci pour L'info, l'info. La, la, ok. Ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Albert. Albert. Ah, ou sé Albert Resner. Ou sé Saint-André ? Non, Sainte-Suzanne. Ah, Sainte-Suzanne. Mé in pé pli ba ke out bann kouzin Coindin la. Ah, dakor, alor, dakor, dakor, ok. An tou ka, bienvenu, in. Ah, bin, bienvenu, in. Moin lé bien kontan parske mé promié foi mi vien la, épi plato télé, tousa, mi té, promié foi mi vien rogard in plato télé, tousa, moin la zamé vi, moin, tousa. Sé... É apré, isi, on manz bien, in. In ? On manz bien, on manz bien. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Nou va voir sa avèk Nounours, sé l'instan. Oui, oui. Mé Nounours la, bin, ou koné, avan i ariv 40 pla, non, ankor, li lé a moitié, in. Dakor. Ouais, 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 mi pans ke sé in émision ki va diré 1 èr é dmi, sa. Ah ouais, parske i fo ke Nounours i konfèksionn tout sé pla, in. Non, ankor, in. Nou sa va alé. Nou lé an Chine, la. In ? Ah oui. Nou lé an Chine, nou manz konm lé Shinoi. Ah, Nounours ? Parske sé la kuizine, koi, pékinois oubien kanton ? Kanton. Kantoné, kantoné, in. É kèl diférans ant pékinois é kantoné, Nounours ? Bin, ke kantoné lé pli varié. Ah bon ? Sé in mélanz. Ouais. Tandis pékinois, non. Ouais. Tout zot trik, sé laké é potaz. Ah, dakor, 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 dakor. Tandis kantoné, na tout. Na brézé, krokèt, na potaz, bouyon, soté, a la vapèr. Sa, la marmit laba. Je le sens. Sa, li son marmit. Bin, la, li kui tousèl. Ah, li kui tousèl son marmit. Non. La di li san, li a. La di, papa, sé pa li kui tousèl. La di li san son marmit, li la. Bin oui, non, non, la pèr kui. La di li san son marmit. Li san, ah oui, li lé de loin, li koné kan sa marmit i sa brilé ou pa. Voilà, oui. Voilà, voilà. Mé li bril vréman la. Nounours, i bril la. Fo pa me pèrmèt de toushé, in. Ta fars. É bin, lé vré. Fo oublié. Erèzman, li lé la pou sa. Sa li bril. Sa li bril la. In ? Bril pa. Nounours i koné son afèr. La poin. Sé zosay de poulé kroustiyan. Zosay de poulé kroustiyan. Lé graton de poulé. Lé graton de poulé. Bon. Ouais. Tout sa, fé in ti tomat dan panié la. Réponn pa moin non pli. Farsi, dé tomat farsi. Ah, dakor. An fèt, la, moin la pri in astis pou koup lo pié, pou ke li tien bien debout dan lasièt apré. Ah, voilà. Ou koné ke sé an forjan k'on devien forjeron. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Imazine ke out tablié la lété an kuir. Ou noré pu èt forjeron. Ah oui, karéman, oui. Ouais, ouais, ouais. Ouais, la déza lo métal dan la min, donk na lo fé a koté. Ouais, ouais. Marshé dé prodiktèr de péi, in. Ah oui, toujour, oui. Ah ouais. Léjionèr. Léjionèr. Bien léjionèr, oui. Ouais, ouais, mé li na pa la ash. Si, non, mé li na, ah ouais, prèsk in ash dan son min, non ? In ash dan son min, alor. In ashoir. In ashoir, voilà, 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 in. Si sé pa aswar, sa va èt domin, sé pa grav. Bin, sé pa grav, nou va débrouyé. In ? Pourvu ke nou manz aswar. Voilà, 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 in. É ou koné lèksprésyon kan in moun i di konmsa, pran aswar ? Pran aswar é poz out fès dési. Voilà, bin, ah, ou di, sé aswar ou domin ? Bin, i di, ah, bin, vien ki ou vé. Nou plézant se soir, in ? Oui, oui, oui. Parske sé sirman lodèr de la farine. Lodèr de la farine ? Nou na poin labitid avèk la farine a tab. Ah ouais, sé vré, sé vré. Li di sa, la mèt osi, in. Super. Bin, ékout, kosa ou fé avèk sa, la ? In ? Kosa ou fé avèk sa ? Kuis de poulé, poiv, siav. Oui. In ? É ou anlèv la po sur lo poulé, la, pa tout, in, in ti pé, in. Ah bon, sé bon. Donn in pé la poul. In ti pé noir. Qu'est-ce qui est noir ? Bin la, parske té la, in ti pé noir. Bin oui, ékout, on fait avec, hein. Sa, sé koi, la poud de maniok ? Oui. Mé sa i itiliz bonpé dan la kuizine shinoiz, sa, la poud de maniok. Ah oui. Ah, Julie, la limièr lé arivé. Super. Gayar, in ? In ? Koman i di sa an morisien ? To fanm super. To fanm super. La krèm shokola. La krèm shokola. Ah, dakor, dakor. Eh bin, té in ti kou lo ti mizik pou moin. Mèt lo ti mizik pou moin. Pa grav, non, parske si i mèt sa la, in, okin pèrsone la i poura rogardé sur YouTube. Pèrsone i koné pa sa. Parce que nos émissions sont diffusées sur la chaîne Kanal Austral sur YouTube aussi, hein, kanalaustral.tv. Bon, écoute, tu fais juste, non, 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 non. Ou mèt zis in fon, épi voilà, c'est vite fait. Mais même le fond. Allez, arrête un peu. Ah. Je n'aime pas qu'on discute comme ça avec moi, hein. Allez, bon, ouais, après, ouais, ouais, c'est les représentations ici, c'est moi. Mais non. Oui. Non, l'une des, oh. Je passe devant. Mais bon, ok, alors. É sa, du coup, li sa itilizé osi, mi supoz, in, lé ti kalamar. Sa, par kont, mi san ke mi sa... Ah, mé sir ke nou, sa fé in super truk. Je sens. Déza, nou la gouté talèr la in ti pé sak li la fé kom bégné é tou. C'est vraiment très bon au goût, maman. Excellent. Ce soir, on ne compte pas, on mange tout. Ça, c'est quoi, le... Nou, la, sé koi sa ? Sa, sé nout pla ankor, sa, non ? Oui. Sé koi sa ? Maïs. Maïs a koi ? Maïs avèk, la sos, sé koi la sos la ? Le kanar, nou la fé la. Hein ? Le kanar, nou la kui a la vapèr la. Ou la mèt du maïs dedan ? Oui, nou rékipèr la sos, apré nou fé in fars pou mèt ladan. Ah, fé in fars pou mèt dan le ti panié de tomat. Voilà, voilà, voilà. Julie, viens voir, li farsi. Alors, tu farcis avec quoi ? Maïs, maïs avec la sauce de tomate à la vapeur. Ah, d'accord. Et pourquoi tu dis i ? Non, ben, en fait, m'avais oublié, mais c'est monsieur Nounours. Non, non, mais tu dis farce. Et non pas farci. Hein ? Oh, mi di Nounours, alor. Monsieur Nounours. Nounours tout kour, parske la ou blès amoin la. Ah ouais. La, mon kèr i bat amoin la. Hein, donn mon kèr. Mi san, mi san, mi san, mi san. La flèsh. Ou blès dan son intérieur, la. Non, ma blès son kèr, mé mi vé pa blès son kèr. Ou vé pa blès son kèr ? Non, non. Ah. Fo pa. Sa fiy sra pa kontan. Par kont, sa fiy lé la, hein ? Dakor, sa fiy sra pa kontan, hein ? Oui, voilà. Bien sûr. An plis de sa, mé, é donk, ladan, sé le bouyon de kanar. Le bouyon de kanar. De kanar. De kanar, kanar. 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 Demoun i sort de son péi, i di bon kanar. Ya, mé i di kanar. I di kanar. I di kanar. Ou la èm osi le kanar ? Kari kanar, kari kanar. Alé, bon. Ok, parfé. Kanar. Oui. Kanar. Oui, sé le kanar. Nou sa gard bann Nounours, bon, arèt plézanté, zot, hein. Eh ben. Ouais, voilà, hein. Oui, néna bonpé de ti panié. Ouais, on dirait presque des petits canapés pour l'apéro. Voilà, ben, gayar sa, hein. Voilà. Sé sa ke nou koup in ti pé konmsa la, pou mèt dan. Mé in ti pé koulèr. Ah, in ti pé de koulèr alor, hein, dan la fars. Alor sa, sé dé krokèt de poulé. Sa, sé dé krokèt de poulé k'ou koup ali an ti morso konmsa. Voilà. Julie, sé pou sa i di, moin, manz pa sa la. Ah, bah oui, sa manz sa, mé la. Non, mé moin, manz pa parske sé fé in ot pla avèk. Oh, oui. Ben, sa a lèr tré bon, hein. Sé KFC a koté la, KFC, KFC a koté. Mé non, mé mi di aou, KFC, sé poulé lé tré bon, le poulé kroustiyan, mé la, sa a koté, i doi èt divin, koi. Ah, ouais, ouais, ouais. François, i mèt pa de viann dan la vi. Non, nou mèt pa de viann. Mé ma di aou, fransman, mi préfèr manz la ke ousa talèr la, èl la di la. Sé pi de mon az. Sé pi de mon az. Non, sé divinatoir. Voilà. Koman ou la di, 20 sur 20 ? 20 sur 20. Ah, oh, plasman de produi, très cher. Donk, sé le poulé kroustiyan dan lé... Moin té invité, mi sé pa kan la, mèm dan le soi-dizan, hein. Mé di, atann in instan, mi vien ziska la. Ziska le panié. Ah, oui, non. Donk, i fé tout dézantré. Oui, komandé, pi... Donk, sé de konkonm, hein ? Du, koman ? Alor, nou na dé pla, ou pé fé an 5 minit. Krokèt de poulé. Krokèt de poulé. Apré, fo dir, néna in pé de parès osi dèrièr. É pétèt mèt in ti pé zoignon vèr par desi. Non, zoignon vèr par desi. Mé di sa mèt. É sa, nou, sé koi sa ? Sé dé manchon kanar, sa ? Os de poulé. Hein ? Os de poulé kroustiyan. Os de poulé. Ah, lé zo de poulé la, k'ou la fé pané, épi apré ou la mèt kroustiyan. É ou koup ali konmsa la, li lé... Eh ben, dis donc. Sou doi, hein ? Non, rien. Bien rekolé. Inkièt pa moin. Non. Ou di, nou, sou doi, inkièt pa li. Non, li zèr lo nafèr, li di aou. Voilà. Sa kopine i koné, li di aou. Alor, mésyé Nounours, koman ou apèl sa kan lé fini, la ? Petit panier à la cantonaise. Petit panier à la cantonaise, hein. Panier à la cantonaise. Sé koi mi mèt dot dedan ? Sé tou ? Ah, mintnan, nou fé dé ti dékorasion antan. Oui, ben, le bann salad. Hein ? É machin. Sa, sé koi sa ? Papa. Ah, ou vé pa. Papa, demann sé koi sa ? Boulèt. Dé ti pik de boulèt. Poison. Dé pik de boulèt, alor. Sé du poison, alor, hein ? Oui, poison, boulèt. Voilà. Sa, sé koi sa ? In shopsui boulèt. Boulèt ? Boulèt de poison. Sa, sé in shopsui boulèt de poison. Ouais, ben, sé in soté, li la di. Hein ? Ben, soté, fo fé soté, hein. Ah oui, la, la, soté, vréman. La, soté, la. Nounou, sa soté o boulèt de poison ? Oui, sé in soté o boulèt de poison. Mé koman sa fé manz tout sa, koi ? Ah ben, ou koné, li ouv la boush, li mèt dedan, li koné pa. Ah oui, Nounours i atann pa li, parske la, si li koz pa la, Nounours i atann pa. Alor la, li la antam sak mi ador le plis, hein. Sé koi ? Sé lé ti, koman i apèl sa ankor la ? Sak ou la pran la. Dé ti kalamar. Dé ti kalamar, oté. La, li sa fé bégné avèk sa. Hein ? É tout sa la. Donk, kalamar avèk koi pou linstan la ? Alor, koi la mi dedan, du sèl, de la poud maniok ? Beignets, beignets calamars. Beignets calamars, hein. Avec du poivre, du sel, un petit peu de poivre, un petit peu de sel et les oignons verts aussi dedans. Voilà, voilà, voilà. Et là, tout de suite, dans la marmite magique. Dans l'huile chaude. Dans la marmite magique. É rogard sa, koman, in instan, k'ou mèt dedan, koman i tourn. É bin voilà. É ou pa mèt in ti pé bikarbonat dedan ? Ah non, la, dan la poin bikarbonat, hein. La poin bikarbonat. Ouais. Non, li va shanj in ti pé son luil é apré li va, voilà. Ça, c'est des petites cuillères d'apéro ? Oui, sa, dé ti kuiyèr porselèn farsi. Ah, dé ti kuiyèr porselèn farsi. Donc ça, avec le truc de le poisson qu'on a fait tout à l'heure, là, et donc on remet dedans comme ça. Plusieurs versions, plusieurs demi. Ouais, ouais, ouais. Eh, mi voi bien poukoi 40 pla, sa va, hein, parske i déklin sur tout lé sans, sa. Ah oui, la ti kuiyèr, néna la loush, néna o pla, néna o karay, néna partou. Et tout ça à base de poisson. Ah oui, beaucoup utilisé ce soir, c'est le poisson. Combien de boulettes de poisson, monsieur Nounours ? La, ma fé trois versions. Trois versions de boulettes de poisson, mais ces trois versions-là, ensuite déclinées sur plusieurs formes, dont les petites cuillères ici d'apéro, là, qu'on a fait. C'est une forme, une des formes aussi qu'on a fait, hein. Voilà, hein. Donc, moin, qu'on la fé osi in zanr de steak de poisson farci. Steak de poisson farci. Alor, ou pé prézant ali konmsa. Oui. Ou alor, ou pé ashé osi. Oui. Prézant ali a la kuiyèr, kuiyèr porselèn toujour. Ouais. Ou sinon, dans une assiette avec de la salade dessus. Ouais. Ah, la, donk la, ou mèt tout bann kuiyèr dési konmsa, alor. Sa, sé koi, sa ? Hein ? Krevèt kroustiyan. Krevèt kroustiyan. Avèk kok. Ouais, la, nou doi èt konbien, la ? 35èm, 36èm pla ? Alor la, Yann kont pa. Ah, exactement. Sa, li na konplètman rézon. Sé in afèr, in adaz ke moin la toujour itilizé é la toujour port amoin shans. Ke Yann i kont pa. Quand on aime, on ne compte pas. Ouais, la di 40, mé lé prèsk 40, hein. Donk, la, sak néna su la tab laba, de lot koté. Néna in ta, hein. Néna in ta, in ta, in ta. Moin, pou fini, alé oir, moin. Alé oir, mé... Alor, je suis à côté, il y a un pot. Deux, je suis à côté, il y a un pot. Trois, quatre, cinq, six, waouh, sept, huit, neuf, 10, 11, 12. Ah, 12, c'est bien, 12. Ah, j'aime bien 12. 13, 14, 15, 16, 16, c'est la soupe. Hein ? 17, les crevettes aussi, à notre façon, 18, 19, 20. Alors, là, on en a 20 plats. Maintenant, on va faire le chemin inverse. On donne, ou la konté la, 1, 2, 3, jusqu'à 20. Ouais, ouais. Maintenant, on donne les noms. Ma pa suiv tout, lé inposib de suiv. Mé moin, éséy trouv in moun pou fèr, pèrsone i gingn pa suiv le Nounours. Lé rapid, tro rapid. Donk, nou sra oblizé de dir a tout lé jan ki rogard anou avèk anvi, é mi konpran azot, sirtou sak la pankor manzé astèr-si, oubien la manz pa bonpé parske lé o rézim ou mi sé pa koi, bin, nou va éséy fèr an sort de manz bien pou zot. Voilà. Voilà. Nou va pans azot, é la, nou la konté 20, mé néna ankor 20 de lot koté. Ankor in ta, ankor in ta. Ankor, ankor, ankor. Nou lash léponz, nou zèt léponz. Non, nou zèt léponz. Nou zèt léponz, hein. Nou va zèt dèrièr gozié. Voilà, lé bon, la, OK. Nou, sa, shanpignon noir. Zorèy de shat. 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 Puis, ça fait quoi, une oreille de chat, là ? Ben, bonne question, c'est ce qu'on va découvrir dans un instant. Parce qu'avec Nounours, à chaque fois, li mèt dé zafèr dan le marmit, nou koné pa sé koi. Hein ? Ou koné, ou ? Ben, champignon, i di zorèy de shat, konm i di, hein. In dop de koi ? In dop de koi ? Dop de poisson aux légumes. Dop de poisson aux légumes. Ah bon, alors, d'accord. Un champignon encore, hein. C'est un mélange de jambon, de légumes, comme carottes, les navets, là, je sais pas c'est quoi. Des champignons, et puis après un petit peu de tout, hein. Des poulets aussi. Des morceaux de poulet aussi, nou voi sa dedan, hein. Poulet, ouais. Poulet aussi, hein. Ça, c'est navet, hein. Navet, navet. Navet ? Ouais, les navets. Navet la pi ? Parce que maintenant, ils utilisent tout. Ben, c'est navrant de savoir, hein, que, voilà, les navets. Ou la vi koman nou, si, konmsa, in instan, avèk sa, la, li fabrik in pakèt de truc, hein. Alors, ah, ça, c'est quoi, ça ? Hein ? Ça, c'est quoi ? Ça, c'est un daube de poulet. Daube de poulet. Daube de poulet aux légumes. Aux légumes, hein ? Oui. Ah ouais, é sé manzé avèk do ri, sa, non ? Oui, do ri, oubien an dézièm ou troizièm pla, lé bon. Ah ouais, dakor, dakor, dakor. É i paré ke shinoi na nèf pla. Mé la, se soir, sé pa nèf pla, la. La, i fo konté pou koné, non. Ma fine kont 20 su la tab laba, plis sèt la. Ou lé omoin in trantèn déza, plis d'in trantèn, non ? 31, non. 31 ? Ah bon ? 31. Bon, di amoin. La proshèn foi, nou va fini. La proshèn foi, fini lé rès, hein ? Nou va fini, ouais. Fini lé rès, hein ? Rien, na pi la plas su la tab. Na pi la plas su la tab ? Na pi la plas su la tab. Donk, i kuizine pi parske na pi la plas su la tab. Bah oui, mèm pa pou do ri. Alors, au peuple de La Réunion, bon appétit, à bientôt. Lé bon, alor, ok. Et d'ailleurs. Allô, oui ? Alors, je dis bonjour à Madame Stéphanie, restaurant à Saint-Leu, c'est spécialité créole. Ah bon ? Allez-y là-bas sans crainte. Vous venez de la part de Nounours, vous allez être bien gâtés. Madame Stéphanie, Saint-Leu. À quel endroit, Saint-Leu, ça ? En plein ville, Saint-Leu. En plein ville, i apèl koman le restaurant ? Madame Stéphanie. Madame Stéphanie. Voilà. Lé bon, nou va alé fé in tour alor. Oui. Hein, lé pa tro shèr. Non, ah, lé abordab. Ah, oui. É kuizine kréol. Kréol, kréol. Ah, dakor. Moin, tazantan, mi mont alé in pé gastronomi shinoi. Ouais, ouais. Mé kuizine kréol laba, sirtou masalé. Moin, shak foi mi sava la, mi bèz in bol konmsa, bin alor la. Hein. Atansion, le, hein. Lé bon, alor, ok, alor. Nou va alé fé in tour. Ouais. Shé Madame Stéphanie. Stéphanie. Voilà, bon. Juste, Saint-Leu ? Oui, en plein centre, en plein centre de Saint-Leu. Plein centre Saint-Leu. Lé bon, alor, ok. Voilà. Bin, le mésaz lé pasé. Lé bon. Ok. Merci d'avance, alor. Lé bon. Eh ben alors, comment ça va ? Bien. La, kan ou komans manzé konmsa, sa va bien. Mais ça va très bien même. Très bien. Les crevettes sont superbement délicieuses. Nou atann lo ri, nou atann gout lo kari. Mé mon noir, tout sak néna su la tab la, momon, lé délisié. Ah. Alor, mi di azot, bon appétit. Voilà, nou fé in ti tour de tab alor, koman ou la trouvé lé promié pla k'ou la gouté avèk, Oté, la, franchement, lé top. Nou remèrsi Monsieur Nounours d'avoir travaillé aussi dur pour nous, pour mettre tout ça. On diré, lé pa konpliké pou li. Non, mé pou li, li fé, lé konmsi lé d'instin, lé naturèl. Ouais, ouais. Ah, nou, nou suiv pa, hein. Ah non, li gingn pa suiv, zamé. La kaméra i suiv pa, la pa gingn suiv. Li travay a la shèn, mé li tousèl. Ah. Ah ben. A la shèn, li tousèl. Voilà, koman li fé, mi koné pa. Voilà, li éséy édé, mé apré, li la pa fé. Li fé tout li mèm. Dakor. On regarde ça, comment il est magnifique. Ah ouais. Tout à fait. Ah oui. Panier de crudités, là, hein. Et ben, et ça, c'est un plat qu'on connaît, ça, un plat de papy. Hein ? Ouais, c'est vraiment bon. C'est vraiment bon, hein. Tu as l'habitude de goûter les plats de papy comme ça ? Oui. Ah, d'accord, alors, ok. Ben, super, alors. Ben, écoute, il y a pas le temps du bic, hein ? Temps du bic. La tomate soubik. Oui. Tomate soubik. Non, mais c'est pas grave. Non, mais c'est, vous voulez goûter une petite tomate ? Voilà. Bon, alors, ok. Ben, écoute, ça va un petit coup, monsieur Nounours. Monsieur Nounours. Merci bien pour tout le repas k'ou la fé pou nou ce soir. Non, mé moin lé kontan pou zot osi. Bon appétit zot tout, ben. Ben, nou retrouv une prochaine fois. Nou va retrouvé. Une saison numéro 5, je crois, parce que là, c'est une quatrième fois, là, hein. Mais bon, alors, ok. Ben, merci bien tout le monde. Hein ? Merci bien. Charlie, hein, nana, kosa la arivé, Galva ? Mi pé dir lo Christo, mi té koné pa tomat panié. Allez, ben, merci beaucoup, nou retrouv la prochaine fois. Ben, tout à fait, avec plaisir. Nous retrouvons pour de nouvelles cuisines et de nouvelles aventures. Voilà, ok. Voilà. Merci tout le monde. Nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Plaisir Créole sur Kanal Austral. Yeah, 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 Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.